Kristiine keskuse tulekahju pani proovile päästjate võimekuse ära, hoiti kõige hullem stsenaarium. Põlengu põhjust uuritakse. Tallinn on koostanud kooli vaheajaks just noortele mõeldud lehekülje, kus kirjas kõik noori puudutavad sündmused. Otsingumootor võimaldab leida oma linnaosa või huviala hõlmavaid sündmusi. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Kristiine keskuses puhkenud tulekahju pani Tallinnas proovile päästjate võimekuse. Osa keskusest on avatud, kuid esialgu jääb määramata ajaks suletuks Kristiine keskuse raudteepoolne parklaosa. Eile pärastlõunal Kristiine keskuses puhkenud tulekahju kustutamisele saabus üle Tallinna enam kui 10 päästekomandot. Paarikümne minutiga evakueeriti majast külastajad ning leegid saadi kontrolli alla. Hoone ise sai siis just see pool, kus see tulekahju oli, see oli siis suitsu- ja veekahjustusi. Me saame öelda seda, et signalisatsioon töötas, tulekustutussüsteemid koha peal töötasid, pääste jõudis kiiresti kohale. Põles raudteepoolne mööbli ja madratsid ladu. Hullemast päästis see, et tuli õnneks ei suutnud levida teistele korrustele. Kriisi korral on oluline kommunikatsioon, olukorrast ülevaate andmine ja elanikkonnale täpsete juhiste jagamine. Tallinna munitsipaalpolitsei poolt tuli kohale kohe 3 patrulli ja välijuht, kes täitsid päästameti korraldusi ja seda sündmust jälgisime ise siin koha peal. Olime valmis kogunema ka Tallinna kriisi meeskonnaga. Piirkond, kus eile tulekahju Kristiine keskuses puhkes, on nüüd lintidega piiratud. Nagu näete, on veel ka galerii katus tahmunud ja õhus on tunda kirbet suitsurõhna. Päästeameti sõnul on koostöökeskusega hea ja infot vahetatakse pidevalt. Viktor Saaremets tõdeb, et seekord läks kõik õnnelikult, ent tagajärg võinuks olla hullem. Kui kuulete kinos, teatris või kaubakeskuses häiresignalisatsiooni töötamist, tuleb viivitamatult hoonest lahkuda. Head inimesed, kui te käite kinos, kaubanduskeskuses, teatris ja sireenid töötavad, siis need sireenid ei ole pandud sinna ilma asjata. Kristiine keskuses töötab Prisma Peremarket avas hommikul uksed. Suletukseid tulekoldele lähedal asunud Euronixi tehnikapood, Sportland Jysk, New Yorker ja Matsimokka lihapood. See nädal on aga täis erinevaid tähistamisi. Juba 16 aastat järjest anti Tallinna lastehaiglas üle elutööpreemia ja seekord sai tunnustuse haigla rajaja Merike Martinson. Lastehaigla elutööpreemia on suurim tunnustus arstide jaoks ja preemia alustajate seas oli just Merike Martinson. Võitja valitakse välja pikki aastaid töötanud ja oma eriala edasi arendanud silmapaistvate tippspetsialistide seast. Eilse õhtuni oli see üllatus, aga kui ma nägin, et siin on tulnud kutsutud ka mu endise kolleege ja muidugi kui ma nägin linnapead, kes ma tean, ta väga austab ka mind, et teda oli kutsutud, siis ma arvasin, et nüüd on vist tõesti, mina äkki olen see välja valitud tänaseks. Merike Martinson on Tallinna lastehaigla rajaja, pikkaaegne juhataja, endine Tallinna abilinnapea ja igate pidi meditsiinivaldkonna edasi arendaja. Üksnes eelmine aasta aitas ta Tallinna lastehaiglale koguda üle 6 miljoni euro. No, tegelikult Merike on unikaalne inimene, aga eelkõige ta on suure südamega inimene. Ja sellise pühendumisega ei ole suuteline töötada ükski teine inimene. Olen väga rõõmus ja tänan kõiki oma kolleege veel edasi, kuni ma elan. Mul on tegelikult ju aastate jooksul ikka palju tunnustusi olnud, aga minu arust 2 sellist tunnustust, mis mulle väga südamesse läheb, oli siis paar aastat tagasi kuulutati mind lastearstide seltsi auliikmeks ja see oli tõesti pisarateni liigutav. 1. veebruaril lahkumisavalduse annud Merike Martinson tunnistab, et tõenäoliselt on ta lastehaiglaga seotud oma elupäevade lõpuni. Ma arvasin, et pärast seda ma magan rahulikult ja keeran selja, aga ma võin teile öelda, ma elan selle haiglaga kaasas. See on minu laps, see on minu elutöö ja nii, et ega ma päris käed süles ei jää istuma. Nii kaua kui ma ikka jõuan, nii kaua ma ikka olen toeks.
Vabaduse väljakul käivad ettevalmistused laupäeval toimuvaks paraadiks. Linna kommunaalameti osakonna juhataja asetäitja Tarmo Sulk kinnitab, et kõigega jõutakse õigeks ajaks ühele poole. Kui me näiteks valmistame täna ka vabariigi aastapäevaks, siis me kesklinna ikkagi natukene rohkem korrastame. No seda nüüd on juba terve see nädal näha olnud, et Vabaduse väljaku ümber käib hirmsasti sagimist. Oleme ka lund natukene purustanud, kus ta on jäähunnikutes selleks, et pealtvaatajatel oleks mõnusam seal viibida ja ei oleks libedust piirkonnas. Ja tõesti, graniitselmete kokkukogumine on ka käinud terve siis selle nädala. Et ma usun, et ürituse toimumise ajaks on kõik ilus ja kena ja hetkel ootame veel natukene vihma, mis ka peseb siis Tallinna linnaruumi ja lund hetkel ei tulemas ära. Seoses Vabaduse väljakul toimuva Vabariigi aastapäeva paraadi korraldamisega on 23. veebruari õhtul alates kella 6:30 ja 24. veebruaril kella 8:17 Tallinna kesklinnas ees mitmesugused muudatused ühistranspordiliinidel ja liikluskorralduses. Seoses sellega on vaja varuda sihtkohta jõudmiseks tavapärasest rohkem aega. Täpsem info on leitav veebilehel transport.tallinn.ee. Aga valminud on uus platvorm, kus noored saavad infot neid puudutavate sündmuste kohta. Kooli vaheajal on Tallinnas valida nii sporti kui huvitegevuslaagreid. Näiteks Tallinna botaanikaaias on 26. kuni 29. veebruarini taimepäevad. Sinna oodatakse 7-14-aastaseid lapsi. 8 muuseumi aga kutsuvad lapsi laagrisse 8-1 hoobiga. See kord me teeme sellise salajase rannaku ümber meie kindlustusi. Ehk siis vaatame, kust erinevatest tornidesse sisse saab, salajased käigud bastionitesse, sinna, kuhu tavalised inimesed ei sattu, nagu Türgi tiib või siis Lindamäe park. Värske näoga Miamilla muuseum kutsub aga töötubadesse. Need toimuvad 28. ja 29. veebruaril. Meil on avatud töötuba kogu perele, et kella 1-3 saab tulla siis tegema oma tundeelukat. Kuna meie muuseum on empaatia muuseum ja räägime tunnetest, siis igaüks saab väljendada ka oma tunded siis töötuas. Kõik need ja palju rohkemgi sündmusi on nüüd kokku kogutud ühele leheküljele. Huvitegevus noortele. Otsingumootor aitab välja valida endale sobiva tegevuse või huviala. Pool platformil on olemas filtreerimissüsteem, mis võimaldab infot kiirelt leida siis vastavalt valdkonnale, vastavalt linnaosale, hinnale. Saabuv koolivaheaeg on esimene, kus me seda katsetame, et siis me oleme otsustanud hetkel suveni ise sellega toimetada ja siis vaatame, et võib-olla uuest õppeastest anda sisse ligipääs ka kõigile teistele, kes siis noortele neid tegevusvõimalusi loovad. Seega võib iga üks vaadata, mida põnevat noortele Tallinnas toimub, sest lisaks laagritele ja töötubadele pakuvad ka noorte keskused oma tegevusi. Tallinn jagas tänukirju koostööpartneritele, kes rohelise pealinna aastal keskkonnasõbralikumasse tulevikku panustada aitasid. Teiste hulgas said tunnustused Eesti Korteriühistute Liit, Kadrioru Park, Tallinna Botaanikaaed, Keskraamatukogu ja mitmed rohenügijad. Tallinna Euroopa rohelise pealinna aastal korraldati 390 üritust, 23 välisdelegatsiooni ja 31 rahvusvahelist sündmust. Ellu viidi suur hulk projekte. See kõik sai teoks heade koostööpartnerite abil, kellele nüüd ka tänukirju jagati. Linna eesmärgiks on jätkata tegevustega, millel oleks pikaajalisem mõju. Öeldakse ju seda, et ükskord roheline pealinn alati roheline pealinn. Kindlasti ma usun, et väga paljud rohelise pealinna sellised algatused ja lipuprojektid jätkuvad. Linn jätkab liikuvuse mitmekesistamist. Ka tänavu on plaanis investeerida jalgratta teedesse. Valmib Vanasadama trammiliin, hakatakse planeerima Liivalaia trammi ja tänava ümberehitamist. Putuka väljal valmib pelguaed. Jätkuvad Tallinna rohestamise plaanid ja tegevused, et elurikkust linnas rohkem oleks. Hakatakse ehitama ka esimest ringmajanduse keskust ning jätkub koostöö Utilitasega. Selle projekti abil linn loob endale täiendavalt energiaallikaid. Tänu sellele, et energiat saab nii mere kui ka reoveest, me soovime tulevikus asendada
gaasi meie kaugküttesüsteemis ja 30% energiast tulebki mere ja reoveest. Kui soovime, et ka järeltulevatele põlvedele jääks alles elamiskõlbulik planeet, tuleb tarbimisharjumused muuta jätkusuutlikumaks. Rohepealinna aastal korraldatud näitus Lähme nulli, mis ka tunnustuse pälvis, tõi esile prügi olemuse pakkudes samal ajal ka lahendusi. Meie andmetel seal käis läbi kuskil isegi pea 20 000 inimest. Ega võibolla kohe kõike korraga ei saa, aga peame alustama kuskilt ja liikuma siis selle soovitud tulemuse suunas. Üksildus, traumad ja ületöötamine on mõned näited valusatest, kuid levinud muredest, mille üle arutleb Adamson-Eeriku muuseumi uus vaimse tervise teemaline näitus. Väljapandud tööd suunavad inimese eelkõige süübima ise endasse ning vaatama otsa ka kurvematele teemadele. Adamson-Eeriku muuseumis avatud uus näitus tasakaalust väljas kutsub mõtisklema, kuidas enda elus ärevuse, töö, puhkuse, rõõmude, konfliktide, unistuste ja kohustuste keskel hoida vaimset tasakaalu. Nüüdis ühiskonna valulikest teemadest kõnelevad 8 Eesti kunstniku tööd. Ma alustasin seda 2016 peale ühte lahkuminekut, kus ma lõin suure köögilaua, selle köögilaua peale sai pandud hunnik porselan taldrikuid ja kui sa läksid selle lauale liiga lähedale, siis seal laua all olev mootor hakkas neid taldrikuid ja tasse maha loopima. Aga aeg läks mööda ja tollase elukaaslega sai ka juba kõik pingetammu maha maetud. Et järgne samm, mida siis oli mõistlik astuda, oli see, et parandaks need nõud ära. Kuid kasutatud lõng ei varja mõrasid, vaid aitab kõneleda uuest reaalsusest, mis on küll haavadega, ent mida tasub ehk aktsepteerida. Üks teema näitusel on üksildus. Karel Koplimetsa võimsed installatsioonid puudutavad see teemat väga valulikult, kuidas me suurtes, teinekord ka rahvarohketes kohtades see üksildustunne võib võimenduda. Aga selle üksildusega, mis on tänapäeva ühiskonna pandeemia isegi, nii sotsiaalteadlased räägivad, et tegelikult on see tunne, see ei pruugi alati olla objektiivne asjade seis. Kahe nädala pärast algavad ka näitusega paralleelselt kulgevad eri vaimse tervise teemalised loengud, mida viivad koostöös muuseumiga läbi peaasi.ee portaali spetsialistid. Näitus ise jääb avatuks kuni selle aasta 13. oktoobrini. Keskkonnaagentuuri blogis kirjutas Ain Kallis, et 100 aastat tagasi 1924. aasta veebruari keskmiseks lumikatte paksuseks mõõdeti Tallinnas 104 sentimeetrit. Seda loetakse ka Eesti rekordiks. Aga sama aasta märtsis 1924. aastal arvutati Vormsil lumepaksuseks lausa 156 sentimeetrit. Vaatamegi üle Tallinna ilmateate. Reedel on oodata pilve silma alates lõunast hakkab sadama vihma. Puhub lõunakaare tuul 4-7 meetrit sekundis, sooja lubatakse homseks 3-5 kraadi. Laupäevaks lubatakse samuti pilve silma. Hommikupoole möödub sajuta, lõunast hakkab aga sadama, laupäeva õhtul võib tulla ka lörtsi. Puhub kirde ja kagu tuul, sooja tuleb laupäeval 1-4 kraadi. Ka pühapäeval on Tallinnas pilves, kuid sajuta ilm. Tuul puhub lõunast kuni 5 meetrit sekundis, sooja tuleb pühapäeval 1-3 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!